Awe ta tuma lugá e apertura di e promé Foro Nashonal pa Adultonan Mayor. Ta un foro na kual bo ta haya sektor privá, sektor semi-públiko i sektor públiko huntu den un sala. Mas di shen partisipante ku ta bin huntu pa huntu definí kiko mester bira e plan di maneho den bienestar di nos adultonan mayor. Ta gradisí kolega Minister Ursell Arends ku pa bo por bisa pa promé biaha un gobièrnu tin un minister ku ta dediká su mes na asuntunan di adultonan mayor i Minister Arends ta tuma e ta hasi esaki ku hopi pashon, ku hopi dedikashon, ku hopi perseveransia i ku awe e por presentá tur e trabounan ku a wòrdu hasí den último dos añanan aki di investigashon riba e tereno aki pa Aruba i tambe kiko ta lokual ku Aruba kier den e plan di maneho. Pues e foro aki ta sumamente krusial, sumamente importante i mi ta gradisí tur e partisipantenan ku a aseptá nos invitashon, a bin i a demostrá ku bèrdat huntu nos por logra kosnan hopi mas importante i mihó pa nos adultonan mayor. Tur pais na mundo tin e retonan pa loke nan ta yama vergrijzing, retonan kon nos por atendé mihó ku e interesnan di nos adultonan mayor. Aruba no ta un eksepshon. I den e situashon mundial aki, akinan na Aruba nos tambe mester sera kabes huntu i huntu definí kiko ta lokual ku nos ke hasi. Nos a bin ta hasiendo hopi kos, naturalmente nos a nos ta oumentá, nos trata di oumentá e penshon di behes kada biaha, mi ke sa esaki ta di tres òf di kuater biaha kaba ku nos ta oument'é. Nos ta perkurá pa baha e peso di impuesto pa nos grandinan, pero nos sa ku e retonan ta asina grandi ku awor kinan nos tin ku bai e siguiente paso i esei e foro aki lo duna. Un pabien un biaha mas na Minister Arends, na henter su ekipo ku a traha hopi duro. Un danki na tur hende ku ta partisipá i huntu asina nos por krea pa nos adultonan mayor tambe progreso i bienestar.